Haleluya mada i kea. Ena tudei tu ga na vosa ni Kalou. Na lesoni e wiliki vei keda, na masu ni vakatutusa nei Tui o Tevita. E vakatutusa o koya. Na Same 51. Na vuna e mai vakatutusa kina, ni sa lako mai vua na parofita me mai tukuna vua na cala e cakava. Na gauna e tubu kina e lomana na mataqali gagadre ya, sega sara tu ga ni raica o koya ni valavala ca. Mataboko sara ga. Qo na ka levu e yaco tu kina tamata edaidai. Gauna e tubu cake mai kina e lomana na ka ca me cakava, e mataboko sara ga ni kila ni ca. E yali sara ga vakadua ya. Me yacova nikua e dua na ilawalawa levu sa sega ni kidava rawa na mata ni yalona ni sa vakarau cakava e dua na ka ca. Ya na vuna e lako tu ga kina na veika caca e Viti ena gauna oqo. Baleta era sega ni raica tu ni ca sa vakarau lai cakava o koya. O koya e toka ena nona poti, qai raica e dua na marama e sisili tiko na nona vale. Na marama e sisili tiko ga ena nona dodonu ena nona vale. Gauna e raica kina qai domona o koya. Qai domona. Qai talatala, dou lako mada kauta mai na yalewa ya. Io, o yalewa oqo o Pacisepa, na watina e tiko ena buca ni valu. Lako mai, rau mai tiko vata. Bukete. Gauna sa bukete kina, sa qai kaya cakava o koya oqo, sega, me kakua ni beitaki o koya, me beitaki watina, qai talatala ina buca ni valu. Tukuna vei Uraia me lako mai. Me lako mai Uraia. Me lako mai. Sa qai lako mai Uraia. Qai saga o koya me lai moce o Uraia ena vale, nona vale. Lako mai rau veitalanoa. Lako, lai, lako i vale. Lako Uraia, lai moce toka ga e yasa ni poti ga ena vale ga ni tui. Mataka lailai, rau sa sota. Uraia, sa vakacava? Vinaka na bogi o moce mai vale? E sega saka. E cava? Au moce saka tiko ga ena compound ga i ke. Au moce saka tiko ga i ke. Oi. Via vunitaka tiko o Tevita na ka sa rogo tiko qo ni sa tukuna vua na yalewa, au sa kunekune. Karua ni bogi, sa tukuna tale o Tevita vei Uraia, vakamatenitaki koya vakavinaka sara ga me sa mateni sivia. Lako, lako i vale. Lako o Uraia, moce tale toka e yasa ni compound ga i kea. Mataka lailai, Ura, sa vakacava, sa totoka? Io saka, moce i vei? Au moce saka tiko ga i loma compound qo. Sa kila o Tevita sa druka. Sa druka. Sega ni rawa niu lai moce i vale. Baleta o ira noqu itokani era sotava tiko na dredre e buca ni valu. Sega ni rawa niu lai moce i vale. Au sa moce tiko ga kina i ke. Sa kila o Tevita sa na tobo na ka qo. Gauna sa kila kina o koya qai vola e dua na ivola. Ura, kauta e buca ni valu vei Joape na turaga ni valu, lai solia vua qo. Kila na ivola qo. Vola tu ko Tevita. Biuti Uraia ena front line. Vanua sara e katakata kina na ivalu, biuti o koya yani kina. Sa saga o koya me vakamatei koya. Raica mada. Dua na tui. Dua na iliuliu ni vanua. O kemudou na turaga ni mataqali. Kemudou na iliuliu ni vanua oqo. O Veidilo, cava dou cakava tiko ena vu ni vanua oqo? Cava dou cakava tiko? Dou saga tiko me bula, se dou saga tiko me rusa? Kevaka dou saga me bula, dou na tini i vei? I vei na vanua dou na saga? Bilo vata, e rau moce vata, vaka sara ga e dua na luvena, na sipi qo. Qai lako tale mai o koya na vutuniyau qo, me lai kauta tale mai na dua na sipi ya. Vua na dravudravua ya, mai vakamatea me baleta na nona vulagi. Ia levu tu mada na sipi. Vaqo o Te, koya na tui. Kemuni saka na parofita. Tamata qori e dodonu me vakamatei. Qai vaqo o parofita. O kemuni sara ga ya. O iko ga. O iko sara ga e dodonu mo vakamatei. O iko sara ga. Ni qarauna. Ni qarauna. Ni qarauna na mate ni vanua oqo. De o kemudou sara ga dou vakavurea tiko. Na Kalou e raica tiko mai, dou vakararavi tiko vei cei? Kemudou vakararavi tiko vei cei? Dou lotu tiko se sega? Dou lako tiko i valenilotu se sega? Ia e tukuna tiko mai nomudou vakararavi vua na Kalou. Dou lako tiko i kea se sega? Qai talai Necani mai na parofita. I'm here. I'm the prophet. Standing here. Meu tukuna vei kemuni na itukutuku dina mo ni bula. Sa lako mai qo na parofita. Tukuna vei koya tiko, parofita sa tucake tu mai cake. Sa talai au mai na Kalou meu mai tukuna na itukutuku. Bogi tolu, bogi. Qo na cala vunitaki e Viti, e vuravura edaidai. Sega ni dau tukuni rawa. Baleta e sega ni dua na kunea na veibutakoci e lako tu. Sega vakadua. Ia meda kakua ni nanuma ni sega ni kila, sega ni kilai. Na nomu cakava tiko na itovo oqo, e kila tiko na Kalou. Koya e cakava lo tiko ga na ka oya. Ia na Kalou e raica tiko mai. Qo na cala levu duadua. E tukuni tiko na marijuana. Baleta na marijuana na ka e laurai. Koya oqo e sega ni laurai. Koya oqo e vunitaki. Koya oqo e vunitaki. Ka vakadomobula na ivalavala ca oqo. Qo sa qai tu tale tu na mobile, Facebook. Sa da sarava tu ga na pornography ena veigauna. Ni o ni sa sarava, rogoca ena iVola Tabu. E tukuna vei keda na iVola Tabu ena Maciu wase 5 tikina e 28. Tukuna o Jisu Karisito. Sa volai ena ivunau, mo dou kakua ni dau yalewa. Ia o yau au sa kaya vei kemudou, o koya ga sa raica na yalewa ka domo kina na lomana, sa dau yalewa oti e lomana. Raica wale ga, raica wale ga, raica wale ga, o sa dau yalewa. Tevita, nona raica, qai garova na lomana. Tubu i lomana na garogaro ca. Bolea kina o koya me vakamatei Uraia sara na watina, me taura ga na yalewa ya me watina. Qo na ivalavala ca levu, kemuni na itabagone, e tabu na veiyacovi ni se bera na vakamau. Qo dua na ivalavala e sega ni vunautaki tiko. Sa vunauci ga vakalevu na marijuana. Ia na marijuana e ka lailai na ka e cakava. Ka levu cake na veibutakoci, na dauyalewa, na dautagane. E caka tu qo ena veibogi, ena veibogi, ena noda veikorokoro e Viti. Sega ni rawa ni tukuna na matanitu baleta e sega ni raica. Emeni. Ia. Sa qai vua ga mai, bukete dole. Sa qai vua ga mai, mate ca ni veiyacovi. Sa qai vua ga mai, kavoro ni vuvale. Qo kece na ka sa qai kauta tiko mai. Dua tale qo. Ni qarauna sara vakavinaka. Ke dua nomu cala ena dauyalewa, na dautagane, vakatusa rawa. Vua na watimu, vakatusa rawa. Macawa sa oti ga, sa qiri tiko mai dua na marama. Sa sega ni lako rawa tu. E sa gone, sa sega ni lako rawa. Sa davo tu ga. Bedridden. Sa qai qiri tiko mai o dau vena. Sa rogoca nona itutu na marama qo. Sega ni rawa. Kei na nona yabaki, sega ni rawa. Sega ni rawa ni davo tu qori, sega ni rawa. Baleta sa vica vata na kisi, sa levu na kisi vata ya au sa qarava oti. Au rogoca ga, sega dua na ka leqa. Baleta nona itutu o koya, nona itutu, ena nona itutu ya. Au sa rogoca, sega ni rawa, sega ni rawa, sega ni rawa. Tutu vakalotu. Sega ni rawa ni vaqo. Me lai davo tu vaqo. Au sa qai tukuna vua, raica. O yau, au na sega ni masulaki iko qo. Au solia vei iko na gauna. Vakananuma kina ke dua nomu cala, dua nomu leqa, me sa mai vesuki iko tu qo. Mataka, qai qiri tale mai. Mataka lai qiri mai. Na ka ga e tukuna vei au, au a cala vata kei na tagane. Ke dua e vunitaka tiko na ivalavala ca qo, rogoci au sara. Ena tiko mai liu qo na kemu tauvimate. Tiko e liu qo. Vakatotolo sara nikua. Kua ni o rere, kua ni o ririko. Baleta na Kalou e raica tiko mai na itovo qo. Ena noda Viti, ena gauna edaidai. Sa vua sara tu ga qo. Sa vua. Sa vua tiko qo. Na kucu sa sivia sara ga. Vale ni veivesu tu qo sa sinai ga na kucu. Talatala sa kucu. Qase ni lotu sa kucu. Era sa sinai na vale ni veivesu. O ira na kucu. Baleta tiko na ivalavala qo. Na ivalavala ca ka vakatusa tiko qo o Tevita. Kemuni na itabagone, e sega ni dua na dodonu mo veiyacovi ni ko se bera ni vakamau. Tabu tale ga ni o sa vakamau, mo qai o lasama tale e dua na yalewa, dua tagane. Ke se bera ni da rogoca na itutu ni vunau, talatala Iliesa Koroi sa tukuna, baleta sa ca sara ga o Viti ena gauna oqo. Ke da qai galu tale na kai Viti, sa na qai leqa vakalevu ga na ka oqo. Emeni. Baleta oqo na ka e vakatura na Kalou, ka tukuna o koya na ivalavala ca oqo, vakatutusa kina, sa lai leqa kina o koya. Sa cala. Na tui, man of God's own heart, o Tevita, sa lai cala, e cala ena yalewa. Sega li ni noda malumalumu ni da raica na matada na yalewa, se da raica na tagane, sa dau malumalumu kina? Ia na ka sa tubu vakalevu kina na veimataqali marau ena gauna oqo, ni na raica marau oqo, tagane, yalewa. Me vakauta mai ki vei keda na draki vata ka sa lai cala kina oqo o Tevita. Eda guilecava ni raici keda vakavinaka mai na Kalou. Na vanua vakaturaga oqo, Vidilo, ni qai qarauna na ivalavala ca oqo. E sega tiko ni tukuni, e tukuni tiko ga na maruana, na sara yaloyalo ca. Ia o koya na ka dina e vakayacori tu oqo, sa yaco sara mada ga. Na gone sa bukete dole na gauna oqo. Sa yaco sara na kalasi vitu ga sa bukete dole. Vakasamataka ya. Kai Viti, Viti. Ya na kaukauwa ni valavala ca oqo. Na mateni e laurai. Koya oqo na ka e leqa kina. E vunitaki, sega ni dua e laurai, sega ni dua e laurai. Loma ni vuvale mada ga, sega ni kila o ta kei na. Qai kidacala ga sa bukete. Ya na ka e vunitaki. Ia, na wekaqu, ke dua na ivalavala ca eda tiko kina edaidai, ni qai qarauna sara vakavinaka na nomu bula. Au sa vosa tiko vei dua nikua, vei kemuni na viewers ni sema tiko mai ena yakavi edaidai, ni rogoca vakavinaka. Qo e dua na ivalavala e vunitaki tu, ka nanumi ni sega ni kilai, e tiko na kemu tauvimate. Me rawa ni o veivutuni kina mo vakatusai iko. Au sa tukuna vua na marama ya, sa vinaka, au sa na masulaki iko. Au vakabauta ni sa na oti qo sa na tucake. Ni se bera keirau veitalanoa tale qo. Ena macawa sa oti tiko ga. Ke dua tiko i ke, sa nomu na itukutuku qo, bogi nikua, mo vakavouia kina na nomu bula. Emeni. Sa qai vaqo, kemuni na veiwekani lomani. Matai ni ka au sa via wasea ena yakavi nikua. Na tagi ni nona gadreva na yalo savasava. Sa gadreva sara ga o Tevita na yalo savasava. Kei na yalo sa dei tiko. Na yalo dei tiko oqo, koya ga na yalo dodonu. Right spirit. Me dodonu na yalona. Sa gadreva o koya, tagica o koya na yalo savasava. Ena tikina e 10, e vaqo na ka e tukuna na iVola Tabu. Kemuni na Kalou, mo ni bulia e lomaqu na yalo e savasava, ka vakavouia e lomaqu na yalo sa dei tiko. Vakavoui, buli. Me buli na yalo savasava, vakavoui na yalo sa dei tiko. Kemuni na ivavakoso, ni vakadeitaka edaidai. Qo na sala eda na bula kina, ni da kila na noda cala, ka da kerea me savasava na yaloda, me kakua ni dukadukali tiko vei ira na wekada, me kakua ni duka, savasava tiko na yalomu. Tarogi koya, vakacava o iko, savasava tiko na yalo qori se sa dukadukali tiko vakalevu? Taro, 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 kua ni sauma de o na qai kilai ni o duka tiko na yalomu. Kalougata na tamata yalo savasava ni na raica na Kalou, Maciu 5:8. Emeni? Io, matai ni Cesalonaika wase 5, 23. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui. Ka me sa maroroi me kakua sara ni cala na yalomudou, e lomamudou kei na yagomudou, me yacova na siga e lako mai kina na nomudou Turaga. Na ka e vinakati na savasava. Sa tagica o Tevita ena siga oya ena vuku ni nona ivalavala. Ni sa tukuna o koya, sa ivalavala ca. Isa, ni bulia e lomaqu na yalo e savasava. Me noda tagi vata e Vidilo ena yakavi nikua. Meda kerea na Kalou, Turaga, ni bulia ena vanua oqo, ena neitou mataqali, na yalo e savasava. Ni na savasava na yalomudou, o dou na qai raica na ka e dolava na Kalou vei kemudou. Baleta dou na raica na kaukauwa ni Kalou. Dou vakasavasavataki kemudou. Tukuna vei Josua, Jo, vakasavasavataki ira qori. Baleta ni mataka dou na raica kina na cakacaka mana ni Kalou. Ke o sa via raica na cakacaka mana ni Kalou, veivakurabuitaki, tadola i mata ni katuba, tawase ni wasawasa. Ke o via raica, kevaka e tasogo tu nikua, cakava ga na cakacaka ni veivakasavasavataki, ena dolava na Kalou na mata ni katuba e sa na qo. Emeni. Io. Era takosova na Joritani. Tukuna o koya, dou vakasavasava, dou vakasavasava, dou vakasavasava. Au na tawasea na wai qo, dou na takoso. Ke tasogo tiko e levu na ka, vakasavasavataki iko ga mai. Emeni. Ke tasogo tiko na veivakatorocaketaki, ni vakasavasavataki kemuni ga. Ya ga na sala. Me bulia na yalo savasava ena noda bula. Vakavoui na lomada ena yalo sa dei tiko. Koya ga kena matai. Emeni. Sa yaco na message. Sa yaco yani. Na cava? Savasava. Emeni. Masuta, masuta, masuta. Dou masuta vakavuvale. Na savasava. O cei e dau cata na savasava? Eda tataviraki ena veimataka baleta na savasava. Eda savata na veleti ni kana baleta na savasava. Eda savata na noda isulu baleta na savasava. O mai sisili baleta na savasava. Ia ka ni rarawa ga ni da sega ni dau kidava ni dodonu me vakasavasavataki tale ga na yaloda. Ia na yalo oqo e sega na kena wai ni mate, e sega na kena wai ni sisili. O na Kalou duadua ga kei na dra i Jisu Karisito mai Kalivari. Koya ga oqo ena rawa ni vakasavasavataka. Vakasavasavataka na noda vanua. So na ka bulu draudrau e caka tu ena vanua oqo, dra ga i Jisu. Ni sa vakabauta o keda, vakasavasavataki o keda. E vakasavasavataki tale ga na bulu draudrau, na vakatevoro, na cava sara e tu oqo. Ena vakasavasavataka na Kalou, ena ceburaka tani, ena kauta tani, ni da sa savasava o keda. Kua ni o namaka me lai savasava na qele oqo, savasava na qoliqoli, savasava na noda tiko veiwekani, ni da dukadukali tiko o keda. Mo savasava. Tukuna vei koya tu yasamu, o iko mo savasava. Savasava. Emeni. Tukuna vei koya, sa wananavu ni o sa savasava toka i tuba. Tukuna, sa wananavu partner ni o sa savasava toka i tuba. Dau tukuni mai Vanua Levu, igaiga re. Rairai vinaka. Tukuna vei koya tu yasamu, igaiga re toka o iko. Igaiga re. Tukuna vei koya, igaiga re. Ia, na taro, e uca i loma? A? Vakacava i loma? Vakacava i loma? Baleta i loma oqo ni rogoca. Na perfume o bena mai qori, na sovu o sisila kina qori, e sega ni yaco rawa ki loma me vakasavasavataka. Emeni. Na bogi ga nikua, the word of God. If you believe in the word of God, you come to Jesus, he will cleanse your sins. Koya na vakasavasavataka vakadua, bogi ga nikua. Emeni. Koya na guilecava sara ga na ivalavala ca sa qai caka ena sekoni sa oti. Ni ko lako mai vua ena bogi nikua, vakatusa nomu bula. O koya e bokoca laivi baleta o koya e yalodina, yalododonu. Emeni. Kena ikarua ni ka e tagica o Tevita. Rogoca na wekaqu. Kakua ni vakasevi tani mai vua na Kalou. Kakua tale ga ni kau tani vua na Yalo Tabu. Ni rogoca, sa kila o Tevita na kena kau tani na Yalo Tabu ni Kalou. Baleta o koya a dau lai qiriqiri vei Saula. Lai qiriqiri o koya baleta sa dau tauvi Saula e dua na yalo ca. Yalo ca mai vua na Kalou. Ena imatai ni Samuela 16:14. Sa sega ni kila ni sa lako tani vua na Yalo i Jiova. A sa curumi koya e dua na yalo ca, yalo ca mai vei Jiova. Qai solia na Kalou e dua na yalo ca, sa nona ivotavota. Sa dau curucuru na veika kece ya. Ratou sa qai kaya o ratou na nona tamata, "Sir, me lai vakaraici mada mai e dua na dauvakatagi. Dua na dauvakatagi. Me mai vakatagi vei kemuni ni sa dau curumi kemuni na yalo oqori." "Oi, e donu. I vei?" "E dua na luve i Jese tiko oqo, e yacana o Te. Kauti me lai kau mai. Koya dau matai na qiri api, dau lagasere. Koya dau lagasere. Noqu ivakatawa ko Jiova, sega na ka, dau nona sere taleitaki ya. Me mai lako mai." "Oi, sa donu, dou lai kauti koya mai." O Tevita e kila vinaka tu na yalo ni sa biuti Saula. Kila vinaka o koya. Ya na vuna e tukuna kina o koya, "Isa, ni kakua ni vakasevi au tani mai na matamuni, kakua ni kauta tani vei au nomuni Yalo Tabu." Isa, kemudou na mataqali Vidilo, ni rogoca, ena leqa na ka kece, e sega ni dua na ka e rawa, ke sa lako tani o Jiova vei keda, ke sa biuti keda na Yalo ni Kalou, sa oti. Veitalia ga na itutu o tu kina, ena sega ni vakabetena, e sega tu ni vakamawe na ka o na cakava, ni sa yali na Yalo Tabu ni Kalou. Bogi nikua, masuta, kerea, kerea ni yalovinaka, ni kakua ni vakasevi au tani mai na matamuni. Qo na ka caka vei rau na Vuda, Ivi, Atama. Ena imatai ni gauna, ena Vakatiwase 3, na tikina e 23, 24. A sa vakaseva tani na tamata na Kalou mai na were. A sa vakatalai koya tani, na gauna sa ivalavala ca kina, sa vakasevi tani sara. E nanuma o Tevita na gauna ya, e nanuma tale ga ka raica o koya na ka e caka vei Saula. Sa rere, sa rere, sa rere, sa sega ni vinakata o koya me caka tale ga vua na veika kece ka masuta kina. Isa, au kerekere Turaga, meu kakua ni vakasevi tani mai na matamuni, ni kakua tale ni kauta vei au, kauta tani vei au na Yalo Tabu. Ni rogoci au sara. Ni ko cakava tiko na ivalavala ca, na ivalavala ca qori e veimecaki kei na Yalo Tabu. Ka na tavako o cakava tiko qori, qori e veimecaki kei na Yalo Tabu. Ke se bera rogoca, rogoca nikua. Ei, sa galu. Baleta qo na vale ni Kalou. Qo na vale ni Kalou. Vale ni Yalo Tabu. Vale ni Yalo Tabu. Matai ni Korinica wase 6, tikina e 19. E vakaevei? E vakaevei? Dou sa sega ni kila ni vale ni Yalo Tabu na yagomudou? Your body is the temple of the Holy Spirit. Sega ni kila. Io, o koya me toka mai loma na Yalo Tabu, me qai yaco ena kubu ni tavako i loma. Ena vinakata. Tukuna tiko vei iratou na gone, tukuna tiko vei iratou na gone, ugavule, ke o sa raica na ugavule ni toka na nona qara, o iko na cakava ga yani na kubou i ke. Waqaca ga na buka i ke, lako yani loma na kubou, ugavule i tuba. Se talaqi vasaga. Au sa kaya tiko, ke au sa curu mai na kubou, au sa sega ni vakabauta ni qai via tiko i loma na Yalo Tabu, Yalo Tabu i tuba sara ga. Cakava tale tiko. Mo kila ni sa na biu tiko na Yalo Tabu. Kua tale ni qai lasu, e sega tale ni dua na lasu e tiko i ke. Na yagomu qori e vale ni Yalo Tabu. E rere o Tevita me na biuti koya na Yalo Tabu ni Kalou. Baleta na Yalo Tabu ga oqo ena tuberi keda na ka kece ga e dina. Our best companion, our best friend, the Holy Spirit. Ka kece ga e tu qo, e caka tiko qo, me cakava ga na Yalo Tabu vei keda, eda na qai marautaka. O koya na solia na vakacegu na dauveivakacegui. O koya na tuberi keda na veika kece ga e dina. O koya tale ga na qasenivuli levu. He is our helper. O koya na dauveivakacegui. Our comforter, the Holy Spirit. Sa rere o Tevita ena nona ivalavala ca oqo, ni sa na biuti koya kina na Yalo Tabu, qai masuta, qai kerea, isa Turaga, au kerekere ni kakua ni vakasevi au tani mai na matamuni. Au kerea, Yalo Tabu tale ga ni Kalou, ni kakua ni kau tani. Vidilo, me nomudou masu, kakua ni kau tani vei kemudou na Yalo Tabu. Ia ke sa tiko na dau mateni, ke sa tiko ira na mateni ena nomudou koro, ena nomudou mataqali, o ira na dau mateni, ena vinakata li na Kalou na Yalo Tabu? Ni vakabibitaka me ra lotu na luvemuni. Emeni. Me ra lotu. Me tukuni sara na vosa vakoro, tabu na mateni. Ni kakua ni mateni. Baleta e ca ena mata ni Kalou. Kua tale na vakasama tiko vaqo. Ni mateni mai, ni mateni ga mai vakavinaka, lako galugalu ga mai. Tevoro sara ga na ivakasala o cakava tiko qori. E cala tiko na ka o tukuna qori. Veicoqacoqa kei na iVola Tabu. Ka o tukuna. Tukuna yani vakadodonu na vosa ni Kalou me bula na kawatamata ni vanua oqo. Sa ririkotaka o Tevita. Isa, ke sa kau tani vei au na Yalo Tabu, sa leqa noqu vanua. Sa leqa na matanitu o Isireli. Ke sa na kau tani vei au, koya na dauveituberi, koya na tuberi au me vale, me liutaki au, me solia vei au na ka kece ga meu veiliutaki kina. Ni sa yali oya, isa, sa na leqa vakadua na matanitu oqo. Sa leqataka o Tevita na ka oya, sa qai kerea, isa Vidilo, au kerea me nomudou kerekere tale ga ena bogi nikua. Me kakua ni kau tani vei kemudou na Yalo Tabu ni Kalou. Kena iotioti, kena iotioti. Ni vakasuka tale mai vei au na marau ni bula. Ni tokoni au ena yalo sa gumatua. Ni vakasuka tale mada mai vei au na marau ni bula. Ni ko cakava tiko e dua na ivalavala ca, ni rogoci au, na marau e yali vei iko. Rawa ni o lai dredre tiko, o sau toka ena valenisoqo. Ia ni ko lako ga mai, tu tale tu na rarawa ni valavala ca o cakava tiko. Ni rogoca. Sa kila o Tevita sa na kau tani vei au na marau na ka oqo. Sa na dau tu ga e noqu vakanananu na ivalavala ca au cakava oqo. Isa Turaga, ni vakasuka tale mada mai vei au na marau ni bula. Vidilo, dou sureta tale ga ena bogi nikua. Me vakasukai tale ga mada ga mai na marau ni bula e tu vua na Kalou. Me nomudou ivotavota ena bogi nikua. Na wekaqu, sa tolu na vakasama au sa mai biuta vei kemuni. Savasava tiko na yalo oqori, emeni? Savasava, savasava. Kena karua, mo kua ni o kau tani mai na mata ni Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou me kakua. Kena katolu, masuta me yaco tale mada mai na marau ni bula oqo, na sautu, na tiko vinaka, na veilomani, na veirogorogoci, na veivakaliuci, na veidokadokai, me sa basika mai na loma ni nodatou mataqali ena nona sa tiko na Kalou na Yalo Tabu. Sa vakavoui tale mada na nodatou mataqali vakaturaga oqo ena cakacaka ni noda Kalou. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ena bogi nikua. Ni qai vakalougatataki ira kina na itokani era vakarorogo ena loma ni mataqali o Vidilo. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Otioti ni sere, sa tini na noda lotu ena bogi nikua. 140, savasava, ia savasava. Tevu laga na sere oqo, dabe tiko ga. Dabe tiko ga. Sa rogoca? Sa tekivu laga na sere oqo, kua ni o tu cake. Ke uqeti na yalomu, ke o kila ni tu na nomu malumalumu ena bogi nikua, qai tu cake. Me raica na Kalou ni ko sa vinakata na savasava. Vinakata mo vakadeitaka tale na nomu bula vata kei na Turaga, vakavouia tale ena bogi nikua. Sa vinakata me vakasukai lesu tale mai marau ni bula ena bogi nikua. Dolava na yalomu. Dolava na yalomu. Kemuni na itabagone. Sa tiko na valavala ca cakava oqo o Tevita. Isa. Na vakaloloma na kauta mai. Jisu na veisereki ena bogi nikua. Tu cake. Tu cake. Ke o sa via dolava na yalomu vua na Turaga, tu cake ena bogi nikua. Sa laga tiko na sere. Savasava. Ia savasava. Sureti tiko ena bogi nikua. Sa ciqoma na vosa ni Kalou, qai tu cake. Tu cake. Sureti iko vei Jisu ena bogi nikua. Nomu masu ena bogi qo. Vanua ga o tu kina qori, tu cake ena bogi edaidai na wekaqu. O iko ga o kila tiko nomu malumalumu. Sega ni dua e taucoko na nona bula. Sega ni dua sa ivalavala dodonu taucoko. Eda sa tamata ivalavala ca. Eda lekava na ka e vakararamataki kina na Kalou. Masuta ga me vakasavasavataki na yalomu ena bogi nikua. Tu cake na wekaqu. Ke sa dodonu taucoko nomu ivalavala, kua ni tu cake, rauta, dabe tiko ga, dabe tiko ga. Ia na iVola Tabu e tukuna tiko vei au, sa ivalavala ca na tamata kece ga. Nomu vakanananu era ni valavala ca, na yalomu era ni valavala ca, na yagomu era ni valavala ca, ra ni cakava tiko na ivalavala ca. Na wekaqu, sega ni nomu uta, me nomu na yalo e savasava. Sureti iko ena bogi nikua. Vanua cava o tu kina qori? Lako vei Jisu. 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 Ko ira ni bokoca. Io. Mai na wekaqu. Ke tiko nomu malumalumu o kila tiko qori, vakasavasavataki iko. Kune na mata ni Kalou. Masuta na savasava ena bogi edaidai. Vinaka, vinaka. Dolava na yalomu vua na Kalou, vakadeitaki iko ena bula savasava. Sega tale ni dua na ka e vinakata na Kalou, dou savasava niu sa savasava koi au ko Jiova na nomudou Kalou, na Vakarua wase 19 tikina e 2. Vinakata o koya meda savasava. Tao ni ka kece e lako tu qo, baleta ga ni da dukadukali. Tavutu, na tasogo, na tauvimate, baleta ga ni dukadukali tu na noda bula. Vakasavasavataka nomu bula na wekaqu. Kemuni na itabagone, ni vakavakarau tiko na veitarogi, vakasavasavataki iko ena mata ni Kalou. Ena bogi nikua ena cakava na cakacaka mana o koya ena siga ni mataka. Kevaka o sa vakasavasavataki iko ena bogi edaidai, masu vata kei au na wekaqu. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa, kau sa vakabauta. Au vakadinadinataka na noqu malumalumu. Au sa tamata ivalavala ca dina. Duka veluvelu na yaloqu. Au gadreva meu ciqomi ka vakasavasavataki mai vei kemuni. Au vakatusa na noqu ivalavala, niu sa ivalavala ca. Ni vakasavasavataki au ena nomuni dra. Au sa vakabauta ni oni sa yalodina, ni yalododonu, mo ni bokoca ka vakasavasavataka na noqu ivalavala ca. Au sa vakabauta tale ga niu sa galala ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki, veivagalalataki ena vukuqu ena bogi edaidai. Emeni. Kemuni sa neimami Kalou levu. Kemuni na Tamai keimami vakalomalagi. Sa tu e matamuni keimami lako mai. Keimami sa vakadinadinataka ni keimami sa tamata ivalavala ca. Ni vosoti keimami na Kalou. Sa masu e bogi nikua, veivalevale kece ena loma ni mataqali o Vidilo, e sa na ubia ena nomuni dra ena bogi nikua. Sa na vakasavasavataki kina na loma ni mataqali oqo. Ni sa vakasavasavataki na mataqali, Turaga, ena drodrova na loma ni vanua oqo na kena kalougata. Ena sereki na kena qele, vagalalataki na kena iqoliqoli. Ena tubu na sautu ena kena kawatamata. Ni keimami sa savasava. Vosoti keimami, neimami lecava na dina oqo na Kalou. Ia na bogi saka nikua vinaka vakalevu ni oni sa mai vakatakila vei keimami. Keimami sa yalo vakacegu ena bogi nikua. Baleta o kemuni oni Kalou yalodina, ni sega ni dau lasu ena nomuni vosa ni yalayala, ni keimami sa vakasavasavataki keimami. O ni na vakasavasavataka na Kalou na neimami bula kece ga, neimami vuvale, neimami ka kece ga, na cakacaka, na qele, na qoliqoli. Sa na basika mai kina na vinaka, na sautu, sereki ka galala. Ena rokovi ka dokai kina na yacamuni na Kalou ena bogi nikua. O Turaga, nodra bula era tu qo, so beka era tauvimate tale ga. Au masu ena yaca i Jisu. Nodra yalo savasava ena bogi nikua, ni ko sa vakasavasavataki ira. Era na kunea tale ga na bulabula vinaka ena bogi nikua. Kunea na sereki, era na lesu ki vale, sa ra vakila nomuni veivakabulai ni sa tara na nodra bula. Kalou cecere, Kalou e duabau. Dua tale beka ga sa qai vakatulewa ena bogi nikua. Sa masu bogi nikua ni oni na ciqomi koya, maroroi koya ena ligamuni loloma. Ni maroroya na vanua o Vidilo. Ni maroroya na itikotiko vakaturaga, na itaukei Vidilo, na vuvale, ni qai vakasausauya na Kalou na nodra vakatulewa, ni vakalougatataka na veitokatoka, koya na liuliu ni veitokatoka, o ira kece na lewe ni vanua, lewe ni mataqali qo, ni qai vakalougatataki ira bogi nikua. Keimami sa marau, keimami sa vakavinavinaka, keimami vakaaleluya, keimami vakaemeni, sa mai tekivutaki rawa na veivakalotutaki, na veivakararamataki ena loma ni vanua oqo. Ena bogi nikua, ni rokovi, laveti, dokai na yacamuni na Kalou. Ena bogi nikua, keimami masu ena yaca i Jisu. Sa kerei na nomuni loloma, loloma i Jisu, vakacegu, veitokani, Kalou na Yalo Tabu. Sa neimami vata ena bogi nikua, ena veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. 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 Vuki vata ga vei koya sa mai matau, sa mai mawi, lululu vei koya. Vakalougatataki koya vinaka vakalevu na itokani na yaco mai. Sureti koya tale bogi ni mataka, 7 na kaloko, eda na tekivu kina karua ni bogi. Sega ni balavu, lekaleka ga. Da vakasausautaka mada na Kalou. Rogo lailai tiko na vakasausau oqo na keda lelevu. Vinaka vakalevu.